tene birero bya bagusi ngocha wakora tono nomination etichikane lakini bono paka bono ntobwate eminano ekiagera ntorate bwese ebintu ebikare oyo ng'anere chairman ya National Election Board taracharangeri chi candidate abatebi bune ebintu ebikare lakini tigamba tebi abanyaribari chache nchemo mayete gasi nakorete riri mwambege to amatuka atate matasuru etaraire ekerogo nabaete gasi naigorete obongo bwane nenkora yane okorera abanyaribari obosomba naeta abana basari paka day school nyaribari engima kere nyomba ekanyora ekiarengo gekeke ekinanyorete office natagete kubeka mapango yogo konya abanyaribari kubeka paka factory kyombu ya matoke avocado nemesie igero bosoku sana ng'abangi n'abataka igo bakogenda igaria babeka matoke ari kyombu aonigwa isiringi 300 omoiko yogoiki Nairobi ondi ritoke ria 1000 2000 etwatagete beke cold room amatoke itabekwa achakonigwa ase sirikali tobwate omochumbe atenenerete agochora abantu abanyaribari bakora ebinto ebio igera amang'ana yogoichana abagusi bakobeka amabere batamanyeti ase agochikoroserwa twatagete cold room amabere akobekwo n'abaikoyo bagokora n'abasisi bagokora tokonya abana baito naende abanto bakura asana ekiara nogenda kisi level 6 nyore empanado teiyo terigotoka banto bakoenda nyagitari bachigokwa inche natagete kobatebia abanyaribari mbabekere CDF abantu batari kwenyara ogenda orwarigu naende oirana naende amariogo atoke nyagitari igo nimbwate ogosemeria ng'eke onchokeria egesinini giakorekanete emetienyi sita inse gosoa emiaka 5 morore obosomba ndabakorera abanyaribari igo nabasabire mong'e etigiti omotienyi okane tariki 7 etichikane inche gokorera abanyaribari egasi buya mono sana igo ntagete kobatebia iga Minister for Education natakeire abeke emipango emikakati gwakikisha ng'a CBC egusia ntong'ainwa tobeke ebinto bigocha gokonya egesaku giaito gochi nyuma ntoire abana baito ng'a CBC batabwati facilities bacha kogundera iga buna bono abagokora form 4 standard 8 university gasi teiyo abana baansa koenda chipigipigi naende mwansa kobarusia amakosa ng'e mbare bibago abana abaiga nase sauri batabwati kende bagokora mpaka bono omonto akoendia epigipigi korwa mpaka Marogoba etabwati mochoko igo goika tomeki sure ng'a abagambi abwo ase ensemereti ng'ache kobanda oyomo oito toikaranse tobeke emikakati abana baito nonye na okoendia epigipigi basoe style babe trained ebinto bitoke bikobatebia ng'a igo okoendia epigipigi emetienyi eye gose na emiaka oyomo gose 2 gwaansa koendia egari tari ng'a obere epigipigi mpaka Nyasaye ache otamanyeti naende okonya kong'aini ng'a abanyasiasa ngocha bare bakoe chibesa igo totagete tobeke abana baito bamanye buna bakorobia enswe tari tobae enswe bono ekiara omoe enswe bono arie mambia nkiagocha koria ekero otaiyo buya mono.